Lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT. Tini bo bodol ni yakarwi IPFT ni tola o IPFT ni bana romkha. Hambai joto chini media friend rokno. Tini Youth IPFT South Amarpur Division Committee bai tini panda jugaijak. Nini nai Paharpur ADC village ni Notun Bazar Noibasa VC ni under o. Tini jotono belai tongthok kha, karon chini party IPFT, chwng sara Tripura o no chini 29 ta, 32 ta division committee tongo, o jaga o tini jora o chwng South Amarpur division committee chwng khlai maya kho. Aroni bisingo tini chwng Youth IPFT ni kaisa division committee wngkha, o division committee bai no tini joto chesta ni bisingtwi tini kaham kaisa party IPFT ni bini ideology ba bini bhobishyot ba bini bortoman no twiwi no tini kaisa seminar khlai mankha. O seminar ni bisingtwi no tini teisa tini oro kaham tini joining wngkha. Tini 25 family o 65 voter, kubuni party, bibhinno party na tini Tripura o to kwbangma party tongo, joto party ni bumung no ang khuliya, eba joto kubuni party ni joto jagani worker, supporter, leaders, jotono tini 25 poribar o 65 voter, tini Malbasa Notun Bazar ni je constituency ADC seat tongmani bisingni joto abo tini voters, aborok party IPFT joining. Hambai.